Sesiwn hyfforddi olaf y tymor I ferched rhinos Llantwit Fardre. Mae safon I chwarae wedi gwella dros y flwyddyn ddiwethaf, medden nhw, a hynny achos cefnogaeth y dyn yma, Joshua Phillips, swyddog rygbi yr ysgol leol. Mae Mr Phillips wedi helpu llawer dros y flwyddyn a mae wedi dod I fi I bod yn unigolyn really dda a boost o'r confidence la a wedi helpu ni allan fel tîm I bod yn tîm arbennig a mae'n mynd I bod yn drist I bod ei gada. Dwi'n meddwl mae wedi datblygu ni yn llawer oherwydd mae'n dod yn o'r ysgol a tu fas sydd wedi creu ni yn tîm gwell a pobl gwell. Fis ddiwethaf, fe gyhoeddodd Undeb Rygbi Cymru y bydden nhw'n stopio ariannu'r cynllun swyddogion hwn cyn diwedd yr haf, mwyn arbed 5 miliwn o bunnoedd. Bydd na gynllun newydd yn ôl yr undeb, ond mae nifer yn poeni. Da ni'n byw mewn ardal gwledig, felly dydy clybau rygbi ddim o fewn cyrhaeddiad I lot o bobl ifanc, a felly da ni'n dibynnu ar yr arflwys sydd yna mewn ysgolion I allu cynnig y gam. Jyst yn gutting fi plant. Dim sut gymaint fi fel swyddog cwb, ond jyst y plant fi jyst yn ofnus bod bydden nhw ddim yn cael y cyfleon fel ni wedi rhoi nhw blwyddyn yma, ond dwi'n siŵr bydd yr undeb yn cael rhywbeth yn y lle nhw. Yn ôl yr undeb, bydd na ragor o fanylion cyn hir ar sut bydden nhw'n datblygu rygbi mewn ysgolion. I'r criw yma, mae cefnogaeth ei swyddog hwb wedi bod yn bwysig iawn i'w llwyddiant. Yn ysgol Bryn Tabor yng Nghoed Poeth, Ger Wrecsam, mae plant yn cael blasu ffrwythau yn y dosbarth. Cyfle I ddysgu am fwydydd iach. Dwi'n hoffi cael y veg yn wemen fel winner chicken dinners a pethau. Ni'n cael ffrwythau a chysiau, protein, cynhwysgau, llaeth. Bwriad Llywodraeth Cymru yw cynnig mwy o fwydydd iachach ar blatiau plant ysgolion cynradd. Dan y reolau newydd, fydd yn rhaid I ysgolion cynradd gynnig o leia 2 fath o lysiein bob dydd a 4 math gwahanol o ffrwythau. Bydd cig goch ar gael hyd at 2 waith yr wythnos. Bydd pwdinau melys ar gael 3 wythnos. A dim sydd ffrwythau na diodydd eraill sydd llawn siwgr. Mae sawl plentyn yn dod I ysgol heb frecwast, a wedyn os mae'r prydiau sydd ar gael ddim yn siwtio nhw, falle bydden nhw hefyd yn mynd heb lot I gynio. Mae hwnna'n mynd I nid yn unig effeithio gallu nhw I ddysgu, ond gallu nhw I dyfu. Felly, fi'n really gobeithio falle ni trio sort o rhywbeth allan efo hwn. Ar llun y top fan hyn, eisiau chi'n meddwl bod chi... Y bwydydd iach yn amlwg yn plesio yma yn Wrecsam. A'r nod yw ehangu y cynllun I bob ysgol gynradd yng Nghymru. Criw blwyddyn 6 Ysgol Gymraeg Melin Griffith yn brysur iawn yn glanhau o gwmpas ei hysgol. Dros y misoedd diwetha, mae'r grŵp yma o ddisgyblion wedi bod yn weithgar, yn casglu sbwriel yn yr ardal leol, ond hefyd yn lledaenu neges bwysig. Ond mae'n drist gweld gymaint o sbwriel a dwi eisiau newid hynna. Mae lot o llefydd ar y stryd fel ar bwys yr ysgol. Mae'n llawn sbwriel. Ni fel arfer yn dod, pam ni'n mynd allan I bigo lan sbwriel, ni fel arfer yn dod nôl efo fel 3 bag llawn o sbwriel. Mae'n gwneud anifeiliaid sy'n yn y môr neu jyst fan hyn ar y ddaear. Bydd yn gwneud nhw so nhw'n bwyta fe, bydd yn gwneud nhw'n teimlo'n sal neu marw. Maen nhw wedi ysgrifennu can reiddiol, creu drama I ddangos effaith sbwriel ar ein cymunedau ac wedi mynd gam ymhellach drwy ysgrifennu llythyron at y cyngor lleol, yn galw am gymorth ac am fwy o weithredu. Ond oedden nhw ddim eisiau cadw'r neges iddyn nhw eu hunain. Fe wnaethon nhw hefyd baratoi cyflwyniadau arbennig ar gyfer plant iau'r ysgol, I helpu I nhw ddeall pa mor bwysig yw gyfalu am yr amgylchedd. Ni wedi bod yn creu cyflwyniad I godi ymwybyddiaeth o faint o sbwriel sydd ar ein strydoedd. Just
i dosbarth ni, ond ni wedi bod yn gwneud i'r celch nawr, da ni wedi gwneud i blwyddyn ni'n yw'r henach na da ni wedi gwneud. Fel arfer yn y diwedd, pam ni'n gofyn y cwestiwn lle ydych yn o'i sbwriel, nhw yn dweud yn y bin, a mae'n llai a llai o sbwriel yn yr ysgol a mas i fel sy'r ysgol nawr. Yn yr ysgol hon, mae'r neges yn glir bod dim angen aros cyn gweithredu dros eich cymuned a'r blaned. Unwaith eto, mae yna gwestiynau am strwythur rygbi proffesiynol Cymru. Ac ar ôl adroddiadau fod bwriad i gael gwared ar un o'r rhanbarthau, yr undeb yn deud na fydd pob un yn cael yr un faint o arian o hyn allan. Nath undeb Rygbi Cymru ddim cadarnhau un ffordd neu'r llall os fydd nifer y rhanbarthau yn cael eu cwtogi o 4 i 3. Ond gan fod y scarlet a'r gweilch heb arwyddo'r cytundeb rygbi proffesiynol, mi fydd y cytundeb hwnnw yn ei ffurf bresennol yn dod i ben. Ar ôl misoedd o drafod, roedd disgwyl i'r cytundeb gael ei arwyddo ddechrau'r flwyddyn. Cyn i gair dydd fynd i drafferthion ariannol a'r undeb yn prynu'r clwb. Mae rhaid meddwl am y chwaraewyr a'r staff fel mae ni effeithio arnyn nhw, ond mae rhaid i ni stopo ar hwn, mae rhaid i ni gweithio yn gilydd i symud mlaen gyda'r gêm yn rygbi. Nôl yn 2003 oedd hi pan gath y rhanbarthau ffurfio, y scarlets a'r gweilch yn y gorllewin, rygbi Caerdydd yn y brif ddinas, y dreigiau yng Nghasnewydd a rhyfelwyr Celtaidd oedd yn chwarae gemau ym Mhontypridd a Phen-y-Bont. Ond mae'r nifer o rhanbarthau wedi bod yn bwnc dadleuol ers y cychwyn. O fewn blwyddyn, yn 2004, cafodd y nifer i cwtogi o 5 i 4. Dwi'n erbyn hyn, mae'n anodd iawn gweld sut gallwn ni fforddio 4. A felly bod rhaid i ni mynd i 3, ond y ffordd mae wedi digwydd sy'n bach o sioc. Tra fod disgwyl i'r 4 rhanbarth barhau fel y menw, tan i'r cytundeb presennol ddod i ben yn 2027, mi ydyn ni ar ddeall fod disgwyl i'r rhanbarthau a'r undeb gyfarfod wythnos nesaf i drafod y ffordd ymlaen. Ond ar ôl misoedd heb atebion, di dyfodol Rygbi Cymru dal ddim yn glir. Gareth Bale, Jess Fishlock, Aaron Ramsey ac Angharad James. Rhai o bêl-droedwyr gorau Cymru, ond cyn sereni dros eu gwlad, roedd rhain yn chwarae i'w hysgol. A galw nawr am fwy o gyfleoedd i fwy o blant Cymru gael cyfle hefyd. Ac yma yng Nglaned Dyfrdwy roedd na ddigwyddiad arbennig i wneud yn siŵr fod pêl-droed i bawb. Wel, dwi'n actually bach yn newid. Dwi'n wylio fo ar teledu, ond dwi ddim yn chwarae fo fel i tîm neu mewn yr ysgol neu rhywbeth. Ond dwi'n mwynhau wylio fo, a rai weithiau dwi'n really mwynhau chwarae fo hefyd. So, altogether, dwi'n pretty much hoffi fo'n lot. Mis nesaf, fe fydd Merched Cymru yn mentro i'r Swistir i gystadlu yn yr Euros. Ydy, mae'n gyfnod cyffrous iawn i bêl-droed. Mae hon yn cyfle heddiw i ddod i ddathlu y ffaith bod pêl-droed i bawb, fwy o blant, o bob cefndir, o pob athlu i fod yn gymryd rhan, a nid jyst i canolbwyntio ar y goreuon. Driblo, pasio a sgorio gols. Tybed faint o sgiliau pêl-droed mae'r criw yma di dysgu heddiw. Dwi wedi dysgu trics newydd pêl-droed a dwi wedi dysgu sut i chwarae pêl-droed dipyn bach mwy. Ymarfer pêl-droed, sgiliau pêl-droed ac fel chwarae hefo y ffrindiau ni. Dwi'n mwynhau o pan fi'n gallu cael gols ac pan fi'n i fewn different positions. Wneud yn siŵr fod pêl-droed i bawb. Ie, dyna'r neges. A ysbrydoli rhai o bêl-droedwyr y dyfodol.